Yang Adai pơplih phrâo pran jua, Yang Adai tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn ƀing 11 čô čuăt tui nao pơ Galilê yơh, đĭ pơ čư̆ Yêsu Khua pơkă bưp gơñu. Lơm gơñu ƀuh Yêsu Khua, gơñu kơkuh kơ Ñu. Samơ̆ hmâo pô dŏ kơƀah mlư. Tơkui nao pơ gơñu, Yêsu Khua laĭ tui anai: Abih kơtrưh kơtang ƀơi rơngit hăng ƀơi lŏn ča brơi laih kơ Kâo. Anŭn nao bĕ pơjing ƀing čuăt tui mơ̆ng djŏp čar rơkơwar, pơñŭ gơñu amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Pơtô gơñu djă abih tum tơlơi Kâo pơtă laih kơ ƀing gih. Anai, Kâo dŏ tŏm gih rĭm hrơi truh pơ rai thŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, đaŏ ƀing ta, đaŏ Kristô, kơkuh kơkuh ha sa Khua Yang Adai đôč. Samơ̆ amăng ha sa Khua Yang Adai, hmâo klâo pô, pô Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Tơlơi anai jing tơlơi hơgŏm prŏng rin hloh kơ abih bang amăng đaŏ Kristô. Hmâo Khua Yang Adai rai pơƀuh pơrơđah bruă hơgŏm anai kah ƀing ta thâo. Pô tal dua, Yêsu Kristô Khua amăng klâo pô, Khua Yang Adai laĭ hăng ƀing ta amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Pơñŭ gơñu amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Či laĭ tơkeng glaĭ amăng pô Ama, Khua Yang Adai, pô Ană hăng Jua Adai. Tơlơi hơgŏm anai jing tơnap kiăng kơ ƀing ta hluh. Ha sa Khua Yang Adai, samơ̆ hmâo klâo pô. Ƀing ta yua hrup mơnuih mơnam ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hluh biă tơlơi hơgŏm Khua Yang Adai klâo pô. Kar hăng mơnuih mơnam ƀing ta. Mơnuih mơnam ƀing ta hmâo ha sa mơta mơnuih mơnam đôč. Ha sa mơta mơnuih mơnam. Samơ̆ amăng ha sa mơta mơnuih mơnam anŭn, hmâo pô anai, hmâo pô anŭn, hmâo kâo pô, ih pô, gơñu pô, gih pô, hmâo pô Ama, Ană, hăng tơčô, tơčeh, ha sa mơta mơnuih mơnam. Samơ̆ hmâo lu pô tui anŭn. Tui anŭn mơ̆n, Khua Yang Adai, ha sa Khua Yang Adai, hmâo klâo pô, pô Ama, Ană, hăng Jua Adai. Anŭn jing kơnuih Khua Yang Adai anŭn. Ha sa Khua Yang Adai hmâo klâo pô, klâo pô jing ha sa Khua Yang Adai. Bruă kiăng khăp. Pơmŭt Khua Yang Adai klâo pô jing ha sa Khua Yang Adai kiăng khăp. Kar hăng ơi Yôhan ñu laĭ Khua Yang Adai jing tơlơi khăp. Tơlơi khăp prŏng rin biă mă pơmŭt Khua Yang Adai klâo pô Ama, Ană hăng Jua Adai jing ha sa Khua Yang Adai kiăng khăp. Mơnuih mơnam ƀing ta hmâo hrup rơkơi bơnai, lơm gơñu dŏ hrŏm. Kar hăng Yêsu Khua ñu laĭ, mơ̆ng tŭ tă anai rơkơi hăng bơnai dua, samơ̆ ƀu jing dua ta, samơ̆ jing ha sa drơi jan. Yua mơ̆ng bruă kiăng khăp pơmŭt pô rơkơi bơnai, pô ung mô̆ jing ha sa mơ̆ng pran jua kiăng khăp. Tui anŭn mơ̆n Khua Yang Adai jing tơlơi khăp. Tơlơi khăp anŭn pơmŭt Khua Yang Adai tlâo pô, Ama, Ană hăng Jua Adai jing ha sa Khua Yang Adai. Anŭn Khua Yang Adai jing tơlơi khăp prŏng rin biă mă, ñu ƀu kiăng tŏ ha čô čan Khua Yang Adai amăng dêh čar ñu. Samơ̆ ñu kiăng pŏk brơi rơngit lŏn, pŏk brơi djŏp mơta mơnong, biă mă pŏk brơi pơjing mơnuih mơnam ƀing ta. Kiăng kơ tơlơi hơget, kiăng kơ ñu kiăng abih bang djŏp mơta mơnong tŭ mơ̆n tơlơi kơtrưh kơang Khua Yang Adai tlâo pô. Biă mă mơnuih mơnam ƀing ta Khua Yang Adai pơjing kar hăng rup ñu pô. Kiăng kơ mơnuih mơnam ƀing ta jing ană Khua Yang Adai. Tŭ mơ̆n kơtrưh kơang hăng tơlơi mơak prŏng rin biă mă mơ̆ng Khua Yang Adai tlâo pô. Khua Yang Adai mơ̆ng pran jua thâo kiăng khăp ñu pŏk brơi kơ abih djŏp mơta mơnong, rơngit lŏn, čư̆ čan, ia, ia rơsĭ, biă mă lŏn mơnong, biă mă mơnuih mơnam ƀing ta. Yua anŭn abih bang ƀing ta tŭ tă anai, djơ̆ hrơi pơpŭ Khua Yang Adai tlâo pô, ƀing ta krăn ñu tŏ jĕ hăng mơnuih mơnam ƀing ta biă mă hăng djŏp mơta mơnong ñu hrih pơjing. Biă mă mơnuih mơnam ƀing ta. Ñu kiăng ƀing ta ƀư pơang kơ ñu yua mơ̆ng pran khăp ñu pŏk brơi. Pô Ama pơjing mơnuih. Pô Ană song pơtlaih mơnuih mơnam. Hăng Pô Jua Adai pơmơyang hăng pơplih pran jua mơnuih mơnam. Yua anŭn pha pô pha bruă kiăng kơ gum djru mơnuih mơnam ƀing ta tŏ hmâo bưng pơtlaih hăng pơplih pran jua. Khua Yang Adai tlâo pô mơ̆ng ưm ƀing ta pơmĭn ñu tŏ ataih khul mơnuih mơnam ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng bruă anŭn ƀing ta krăn Khua Yang Adai tlâo pô tŏ jĕ hăng khul mơnuih mơnam ƀing ta, hăng tŏ kiăng khăp wai lăng pơgang ƀing ta. Yua anŭn bruă mơnuih mơnam ƀing ta hmâo bruă ƀư pơang kơ Khua Yang Adai, bơni kơ ñu, kơkuh kuai kơ ñu, jing gŏp gan. Kơkuh kuai Khua Yang Adai ha sa amăng Pô Ama, Ană hăng Jua Adai. Jing Khua Yang Adai djơ̆ mơ̆ Yêsu Khua pơpŭ pơrơđah. Ƀing ta kơkuh kuai Khua Yang Adai amăng tơlơi anŭn djơ̆ pran jua Khua Yang Adai kiăng khăp. Ƀing ta kơkuh kuai Khua Yang Adai tui tơlơi ñu pơtă. Bruă kiăng khăp kar hăng Khua Yang Adai. Mơnuih mơnam ƀing ta jing rup Khua Yang Adai. Khua Yang Adai bruă kơ tơlơi kiăng khăp. Mơnuih mơnam ƀing ta jing ană ñu, ñu kiăng ƀing ta bruă kơ tơlơi kiăng khăp mơ̆n amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Kiăng kơ mơ̆ng bruă anŭn ƀing ta dưi nao ngă gơ̆ng hăng pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kar hăng Yêsu Khua pơtă, hlơi tui pơñu kơ ñu amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Anŭn ƀing ta kơkuh kuai Khua Yang Adai, bơni kơ ñu ƀơi mơbah jơlah ƀing ta. Hăng biă mă kơkuh kuai Khua Yang Adai jing gŏp gan hăng djơ̆ pran jua Khua Yang Adai tlâo pô. Hlâo kơ abih bang nao ngă gơ̆ng Khua Yang Adai mơ̆ng tơlơi hơdip kiăng khăp, mơ̆ng tơlơi hơdip pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, kiăng kơ brư̆ hrơi abih bang mơnuih krăn Khua Yang Adai Pô Ama abih bang, Pô Ană kiăng khăp song pơtlaih hăng Pô Jua Adai pơmơyang. Mơ̆ng bruă anŭn abih bang thâo krăn Khua Yang Adai Pô hrih pơjing gơñu, kiăng kơ abih bang ha mơbah, hơbĭt hrŏm amăng pran đaŏ gưt kơkuh kơ Khua Yang Adai, amăng tơlơi phiăn Ñu kiăng khăp hăng ƀơi jơlah, mơƀah jơlah pơư pơang kơ Khua Yang Adai nanao. Amen.